Okay guys, welcome to my channel. Welcome to Eco TV diri sa lungsod sa Matalom. Welcome guys, Eco Live diri sa Canigaw Island. Nanguhag basura kay aron mo magpabilin ang kahinlo diri sa kon. Diri guys mauni dapit sa kanang sanctuary dapat kay na may mga kuan, botilya or mga basura ato ning limpyuhan aron magpabilin ang kalimpyo diri kay usahay guys na malagi mag-inom nga ibilin ra guys. Okay, ato ning hinluan guys. Dami guys ang basura ba. Mag-inom guys, ibilin ra man diri. Okay. Dagit na mga kuan lotion. Kanay guys ba. Kani nga kuan pang kuan diri. Ato ning limpyuhan para magpabilin ang kalimpyo diri sa isla Canigaw. Basura guys dapat so guys every week ko diri manghindo kay para makatabang-tabang ba sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Bisag mo volunteer ko pero ang accomplishment nga mahatag nato sa katawhan or sa turista diri sa tong lungsod, ang importante nga magpabilin ang kalimpyo diri sa Canigaw. Okay guys, hangyo lang nako sa katupong mga ligo diri sa Canigaw nga mag-inom biyaan bitang uban. Magtinabangay lang jud ta aron magpabilin ang kaanindot sa paraiso sa Matalom, Leyte, Philippines, mao ang Canigaw Island. Welcome to my channel. Welcome to Matalom Eco Live diri sa Canigaw Island.